sini Mohabir di garden no kaisa joining program te board office kaisa inauguration khlaimani engke kaham kurungno sini program khlaikya bak engkha ba joining program mongkha ajagani je tea garden ni je ajagao je samung khlai tongnai rok sini tea garden worker rok borok agi ba kwbangma party khaikya bongno board ni sigang khai kwbangma kok khosar kha kok rikha kintu kono fulfill khlaijakliya aboni ulo 2018 haino hai borok BJP khlaikya BJP khlaiman yaklobo bongno kono sujog subida sebmaya kono justice maya borok tini je samani khramani borok ni sob সময় no bongni tamhini je borok samung khlaimani o samung khlaimani bongni je beton aborok borok ঠিক টাইম no maya hinai borok BJP sorkaro nasle jagoi sini bobagrani tipra motono hamjagoi tini kaisa aro joining program ka kwbangma borok join khaikya enga ajagate pista promuk ni tinjona leader tongo bongni tea garden ni ajagani je samung khlainai rok enga ekdom kahamna program mani enga kifil pro enga ganao kaisa BJP ni party office tongo ajaga party office amti haino 30-40 jona gunda BJP ni gunda rok sunoka sui sini gari o tokha buto khagya suno buto khana kya enga sung gari glass khlokliya enga amti enga sing mane aspe hai sunoka sui taksi anuklogo gari tongo buskang gari tongmani sin tinta gari no bukha tokha enga ni looking glass rok baikha enga nuklong gari bo amte haino uklong ni ban rok de baikha amok khagya angabon sanamu sungo BJP ni gunda rok jodi amte hai jodi khlai tong hakai bongni lama te bongni painani jorate bo donai borok jesukpono gunda khaitun jesukpon bag bahine khaitun tipra mathano ruki maran khomotate ke bokre tipra hastebo borok jesuk khaijak jesuk sunadi khainai sini thancha sunu barinai sini supporter asung barinai sungtebo kabang sit manai haji angabona sanamu sungo amte hai tunya munya gunda rok bai sunar kasi manglak ba sunu ruki manglak tipra mota lama himka no te kun din pharo uklokungsroi haji যদি borok to জবরদস্তি kai dogarok khulna banai khana hini khakhayo ngai a jagao যদি no borok khuluka ngai norok bu pujak khamu na bahai ma na doga khlokai to glass khlokai to bong dhani je musu gota rot koto borok suno bu khamu bokro phatri bu khamu baksa ba jom thidani amti pain khamu ngai sung glass khlokliya bai sung kuno mote a jaga kathi hoi phaimanga ye tini jodi glass khloka ngai sung chini অবস্থা খুব খারাপ নং খামাইছি গাং আপন সানমু সঙ্গ আমতে হাইরক সায়া পাতি তো যেসবান খাইদি নং বিজেপি খামজাকে বিজেপি খাইদি তিপ্রামত হামজাকে তিপ্রামত খাইনাই বংনি ক হংকাই বংনি চা বাগানো তিপ্রামত না হাসি হাবিয়া বরক ইভেন যে সুরমানি বাই ইলেকশন বরক আমা হান খাইয়া তিপ্রামত না বরক ফিল খাইনা রিলিয়া কাসু হই আজাগা ফিল খাইনা থানা রন বরক বুতো খাই আকতি সিগির সগের হকা কিন্তু মত যে বুসকাঙ্গ আমতে হ্যাংলাক তিপ্রামতা 7 দিন বাই যে সামুং খামাই বাসে সেকেন্ড পজিশন ফাকে সুরমাও কিন্তু মত 2023 হংকাই sung jasa bono sur mano sini ti pramothani yago sung sego nana isi ke tabuk a jaga je tini joining khainai bongni sakarogo horrogo bahai butok khlainani chance rok bahai ma tongnu na abo to sung ero police bai kok salakya sung police protection ni nai borok to khlainai 100% guarantee tongo borok tini je sini ti pramotho phainrang na borok tini honi bisingo borok butok khlainai no abo ang saimono gabon bageno sung police ni saijona ka tabu jodi suno police help khai twa nai tabu jodi police help khailia police jodi bongni paijak ngai abo to sungte kun sana kre tebo sung bisas tongo sini procession ni boro borok jotono sono mane saijo khanai suwa so khainai je plus tini je join khanai na borok protection dibai nei angkha khlaio ab bot thayang exact bot thayang mane exact thayang ge abo angke mohabiti garden angke surmani bisingo khobjago 46 surmani bisingo khobjago